Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Уолбам дьоно, ытыктабыллаах ветераннар! Ровно 75 сыл мынат түгэр биһиэхэ кыайыы кэлбитэ. Бу кыайыы туохтан кэлбитэ? 1941 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр фашистскай Германия биһиги дойдубутугар уоран саба түспүтэ. Бу сэриигэ биһиги норуоппут бэйэтин тэрийбэккэ хааннарын тохпуттара, бэйэлэрин олохторун толук ылбыттара. Тыылга хаалбыт ветераннарбыт, ытык дьоннорбут бэйэлэрин хара көлөһүннэрин кыайыы иһин диэн эмиэ сэриилэспиттэрэ, охсуспуттара, үлэ бөҕөнү үлэлээбиттэрэ. Бу кыайыы үрдээх элбэх сыранан-харанан кэлбитэ, ол иһин 75 сыл күн ууһа сыл ахсын бу ыам ыйын тоҕус күнүгэр бу кыайыы күнүн биһи бэлиэтиибит. Биһиги ытыктыах, убаастыах тустаахпыт, биһиги ытык ветераннарбытын, кинилэр биһиэхэ бу кыайыыны аҕалбыттара, биһиги кинилэргэ сүгүрүйэбит, кинилэргэ махтанабыт уонна куруутун кинилэри саныы сылдьыахпыт. Онон бу үөрүүлээх күнүнэн мин баҕарыам этэ эһиэхэ бука барыгытыгар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, хаһан даҕаны сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, уруй буоллун, айхал буоллун, Улуу Кыайыы 75 сылынан тохсус маайынан бука барыгытар ура товарищтар! Күндү Уолба нэһилиэгин олохтоохторо уонна ветераннара, эһигини Улуу Кыайыы 75 сылынан тус бэйэм ааппыттан уонна Уолба нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиибин, баҕарабын сырдык ыраас олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, ытыктабыллаах ветераннарбыт! Эһигини барыгытын өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылынан Уолба орто оскуолатын коллективын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу бэлиэ күн биһиги геройдарбыт, биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит сүдү күннэрэ буолар. Баар-суох ветераннарбытыгар баран махтаныаххайын, илии тутуһуоххайын уонна өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарыаххайын. Кинилэр албан ааттара хаһан да умнуллубатын. Убаастабыллаах Уолба нэһилиэгин олохтоохторо, ытыктабыллаах ветераннар! Эһигини Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник Уолба фарм коллективын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, тус олоххутугар үгүс үөрүүнү-көтүүнү, сырдык ыраас халлааны, иллээх-эйэлээх олоҕу! Күндү, тапталлаах Уолбабыт олохтоохторо уонна кырдьаҕас ветераннарбыт! Эһигини бу үбүлүөйдээх сылынан итиитик-истинник, ис сүрэхтэн долгуйан туран Уолбатааҕы ветучасток аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги баар буолаҥҥыт, эһэ көлүөнэ баар буолан, биһиги дьоллоох олоххо билигин олоробут. Бу курдук куруутун эйэлээх, сэриитэ суох, наар күөх халлаан, күннээх олох буоларыгар баҕарабыт. Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо! Улуу Кыайыы 75 сылынан Кыайыы күнэ тигинээн кэлбитинэн Игнатий Слепцов аатынан норуот айымньытын киинин коллектива эҕэрдэлиибит! Эйэлээх олох туһугар олохторун толук уурбут, кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар дьоммут ааттарын үйэлэргэ умнумуоҕуҥ. Ветераннарбытыгар сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, сырдык ыраас халлааны, харах уута тохтубатын, сэрии буолбатын. Ытыктабыллаах Уолбабыт нэһилиэгин аҕа дойду эһэлэргэ кыттыылаахтара, тыл ветераннара, сэрии оҕолоро, күндү нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ, эһигини кэлэн иһэр 75 сыл Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт куруук маннык күннээх, эйэлээх күн турдун, биһи үйэбит, оҕолорбут, сиэннэрбит олороллорун тухары оннук буоллун. Уонна сэрии буолбутун тухары сэрии аҥардас сэриинэн кыайыллыбатаҕа, тыыл бэтэрээннэрэ тыылга хаалбыт оҕолор, кырдьаҕастар бары сэриини уһарсыбыттара кинилэр ааттарын умнумуоҕун, Куруук өйдүү саныы сылдьыаҕын. Это день победы, порохом пропах, это радость. сединою на висках. Этот праздник со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!